سږکال د اوړي په پیل کې د پکتیکا او خوست ختیځ ولایتونه د زلزلې زورورو ټکانونو له سختو ویجاړیو سره مخ کړل. د دې پیښې په پایله کې مو تر 1000 زیات شهیدان درلودل، تر 3000 زیات ټپیانو، تر 11000 زیات کورونه په بشپړه توګه ویجاړ شول. د دې ویجاړیو مدیریت زموږ په څېر یو نوتشکیله حکومت لپاره رښتیا هم ډېره ننګونکې چاره وه. د وروستۍ زلزلې د شهیدانو ورثو او ټپیانو ته 180 میلیونه افغانیو نغدي مرستې وویشل شوې. د همکارو خیریه موسسو او مرستندویه هیوادونو په همکاري د 100,000 څخه زیاتو زیانمن شویو کورنیو لپاره د خوراکي، غیر خوراکي او نورو د اړتیا وړ توکو مرستې وویشل شوې. له 1000 څخه د زیاتو زلزله ځپلو لپاره د دایمي استوګنځایونو تنظیم وشو. لا د زلزلې ټپونه نو مرهم شوي چې د قهرجنو سیلابونو لړۍ زموږ د ولس ډېر څه له خپلو توپاني څپو سره یوړل. د وروستیو سیلابونو په نتیجه کې نږدې 200 تنه شهیدان شول. نږدې 300 تنه ټپیان شول. له 12,000 څخه زیات کورونه ویجاړ شول. څه د پاسه 9,000 څاروي چې زموږ د کلیوالو سیمو له محدودو وسایلو څخه ګڼل کېږي له منځه ولاړل، او له سګونه زره جریبه څخه زیاته کرنیزه مځکه ویجاړه شوه. د سیلابونو په نتیجه کې د ویجاړیو او تلفاتو مدیریت زموږ د حکومت لپاره بله جدي ازموینه وه. الحمدلله چې اسلامي امارت وتوانېده چې په خپلو ناچیزو وسایلو او امکاناتو سره د دې آفت مدیریت وکړي. هغه الوتکې چې په تیر کال کې زموږ د ملي دفاع وزارت د هوایي ځواک انجنیرانو بیا رغولې د ژغورنې په عملیاتو کې ډېرې کارند ثابت شوې. همداراز د پیښو په وړاندې د دولت وزارت او نورو وزارتونو او همکارو موسسو په مرسته وتوانېدو چې نږدې 100,000 کورنیو ته خوراکي، غیر خوراکي او نغدي مرستې په ښه مدیریت او شفافیت سره وویشو. د مرستو د ویش دا لړۍ اوس هم روانه ده. د خوړو نړیوال سازمان په همکارۍ څه باندې 6 میلیونه انسانانو ته خوراکي مرستې وویشل شوې. درنو حاضرینو، زموږ په څېر یوه جګړه ځپلي او تازه له جګړو راوتلي نوپایه حکومت لپاره د داسې درنو او خونړیو طبي پیښو مدیریت ډېره ننګونکې چاره ده. سره له دې چې زموږ حکومت وتوانېده چې خپله انسان دوستي او د کامیاب مدیریت وړتیا خپل ولس او نړۍ ښکاره کړي، خدا هیڅکله بسنه نه کوي. له دې فرصت څخه په استفادې پر نړیوالې ټولنې او نړیوالو مرستندویو ادارو غږ کوو چې د زلزله ځپلو او سیلاب ځپلو افغانانو لاسنیوی او مرسته یې وکړي. د اسلامي امارت ټول ارګانونه په خپلو اړونده برخو کې هر راز همکارۍ ته آماده دي.
چې هم د حکومت له لوري او هم د خیریه بنسټونو او همکارو هیوادونو له لوري کېدونکو مرستو په رسولو شفافیت او هر راز تسهیل کې پوره همکاري وکړي. نو د دوامداره بهبود او ښه والي دپاره زموږ هیله او ارزو دا ده، غوښتنه هم دا ده چې د افغانانو خپل حق ورکړل شي. افغانانو ته د نورې نړۍ د نورو انسانانو د نورو هیوادونو په شان لارې خلاصې شي، تګ و راتګ اسانه شي، هم له زمیني لارې او هم د هوایي دهلیزونو له لارې موږ راکړه ورکړه ولرو، تر څو مو هیواد سوکه په خپله په پښو ودرېږي. او زه امید لرم هغه هیوادونه چې د افغان تجارانو دپاره په ویزو کې سهولت راوست، تر څو تجارت، صادرات او واردات زیات شي او ګټه ټولو هیوادوالو ته ورسیږي. له هغو خصوصي مننه کوم او کومو هیوادو ته چې لا تر اوسه پورې د تجارانو او د مریضانو او د نورو اړمنو خلکو مزدورکارانو تګ و راتګ مشکل ده، هیله ده هغوی هم په ویزو کې او په تګ راتګ کې سهولت راولي چې هیوادوال وتوانېږي په بهر کې خپل کارونه چې بند پاتې دي هغه په مخ بوځي او هغه 5 روپۍ چې د لاس په تړاکو باندې ګټي او د تاسې هیوادونه درته جوړوي او آبادوي هغه په ښه طریقه سره خپلو کورنیو ته راولېږي. نو هیله مې بیا هم دا ده چې باید د موږ له بانکونو نه بندیزونه پورته شي، د افغانستان سرمایه چې شتمنۍ چې کنګل شوي دي هغه آزاد شي. همدارنګه ټولو سفارتونو ته، ټولو خارجي نمایندګیو ته او ټولو بهرنیو کارمندانو ته د اسلامي امارت په استازیتوب ډاډ ورکوو چې لکه څنګه چې په تېرو 12 میاشتو کې د دوی امنیت ته خاصه توجه شوې وه، همداسې به له دې نه هم زیاته توجه کېږي. United Nations, we responded from January to June this year, and I'm talking about the first 6 months of the year, to nearly 22 million plus people with various forms of assistance. As was noted earlier, the World Food Programme provides an amazing work reaching out to more than 20 million people with food since the beginning of the year. UNICEF and WHO and health partners, more than 7.7 million people with health care, 3.6 million children under 5 years of age, pregnant and lactating women assisted for acute malnutrition. I can continue the list. It's a long list because Afghanistan people unfortunately are poor. They need help without natural disasters and without the floods. The original situation is very difficult. According to our estimates, at least 112,000 people were affected by flooding this year. Faced with the dramatic earthquake as well as the dramatic floods, the humanitarian community got together and were able to respond extremely rapidly to all the affected population, and to do so in coordination with all the actors. I would also remind this assistance that for the humanitarian actors to be able to respond as quickly, they need to be able to do so and be supportive. Collectively, we are extremely grateful for the incredible security and access that we've had in the country, but as a humanitarian community, we are sometimes faced with bureaucratic difficulties that can be lifted fairly easily, and I'm sure the ministers present are very supporting the fact that this is not the case, so we can respond as early as possible to the affected people. I've sought to see how we can support both in the short term but also in the longer term. We have reprogrammed the resources to ensure that those
districts, those households who are most affected, are receiving the support that they so desperately need. And one final point that I think it's important to make. Floods, we know, they take away lives, they take away property, they destroy and damage agricultural land. But here, as in everywhere around the world, floods also give. They also refresh the soil, they also make the soil richer and more fertile. And I think as we look forward, it's absolutely vital we are able to help those families who have been affected by the floods also recover and benefit from the refreshed, the rejuvenated soil they now have, whether it's through the seeds, the tools that also Isaiah mentioned as well. So looking at the short term, but also I think we have to look at the longer term. As I say, floods take away, but they also give. And I think it's really important. And we continue working with our partners across the areas and across the country. We have been engaged in the health service delivery. We are in the 2,300 health facilities, working very closely with WHO to ensure that people are reached with health services out there. UNICEF also provides water, sanitation and hygiene, and it works across the country. In addition to that, we work very closely in the nutrition sector to ensure that children can be very well nutrited and they are good in terms of their well-being and health. We also provide protection services to ensure children and women can stay in safe and secure environments, and this is in addition to the mental health and psychosocial support within the health facilities and within the communities. UNICEF also provides education both in the public system and across the other systems of the country. پژواک خبری اژانس د پیښو ریښتینې هنداره